Les sept psaumes de la pénitence. Très chers priants, abonnez-vous et activez la petite cloche pour suivre toutes mes vidéos de prière de ma chaîne Coccinelle de Dieu. Je vous invite également à consulter la description de chacune de mes vidéos et les nombreuses playlists de ma chaîne. Information. Les sept psaumes de la pénitence sont les psaumes suivants. 6, 32, 38, 51, 102, 130 et 143. Les sept psaumes de la pénitence peuvent être récités soit pour un défunt, pour le délivrer du purgatoire, soit pour confesser ses péchés devant Dieu. Il faut alors préciser votre intention de prière à chaque fois que vous les récitez. Les psaumes touchent directement le cœur de Dieu. Ils sont soit chantés, soit récités à voix haute. Les écouter, comme par exemple dans cette vidéo, est idéal, puisqu'ils sont lus à voix haute. Ils sont récités particulièrement pendant le carême, mais ils peuvent être récités tout au long de l'année. Les sept psaumes de pénitence peuvent être également récités pour demander au Seigneur une aide de guérison ou de délivrance, mais aussi pour être protégé si vous êtes victime de malveillance. Le pape Saint Pie V accorde 40 jours d'indulgence à ceux qui les récitent par dévotion. Psaume. Expliquez votre intention de prière. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Psaume 6. Imploration dans l'épreuve. Du maître de chant, sur les instruments à cordes, sur l'octacorde. Psaume de David. Yahvé, ne me châtie point dans ta colère, ne me reprends point dans ta fureur. Pitié pour moi, Yahvé, je suis à bout de force, guéris-moi. Yahvé, mes os sont bouleversés. Mon âme est toute bouleversée. Mais toi, Yahvé, jusqu'à quand? Reviens, Yahvé, délivre mon âme. Sauve-moi en raison de ton amour. Car dans la mort, nul souvenir de toi dans le Shéol, qui te louerait? Je me suis épuisé en gémissement. Chaque nuit, je baigne ma couche. De mes larmes, j'arrose mon lit. Mon œil est rongé de pleurs. Insolence chez tous mes oppresseurs. Loin de moi, tous les malfaisants. Car Yahvé entend la voix de mes sanglots. Yahvé entend ma supplication. Yahvé accueillera ma prière. Tous mes ennemis, confondus, bouleversés, qu'ils reculent, soudain confondus. Gloire au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 32. L'aveu libère du péché. De David, poème. Heureux qui est absous de son péché, acquitté de sa faute. Heureux l'homme à qui Yahvé ne compte pas son tort, et dont l'esprit est sans fraude. Je me taisais, et mes os se consumaient à rugir tout le jour. La nuit, le jour, ta main pesait sur moi. Mon cœur était changé en un chaume au plein feu de l'été. Ma faute, je te l'ai fait connaître, je n'ai point caché mon tort. J'ai dit, j'irai à Yahvé, confesser mon péché. Et toi, tu as absous mon tort, pardonné ma faute. Aussi, chacun des tiens te prie à l'heure de l'angoisse. Que viennent à déborder les grandes eaux, elles ne peuvent l'atteindre. Tu es pour moi un refuge. De l'angoisse, tu me gardes. De chants de délivrance, tu m'entoures. Je t'instruirai, je t'apprendrai la route à suivre. Les yeux sur toi, je serai ton conseil. Ne sois pas comme le cheval ou le mulet qui ne comprend ni la reine ni le frein qu'on s'avance pour le dompter. Rien à faire pour qu'il s'approche de toi.
Nombreux sont les tourments pour l'impie, qui se fit en Yahvé, la grâce l'entoure. Réjouissez-vous en Yahvé, exultez les justes, jubilez tous les cœurs droits. Gloire au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 38. Prière dans la détresse. Psaume de David pour commémorer. Yahvé, ne me châtie pas dans ton courroux, ne me reprends pas dans ta fureur. En moi, tes flèches ont pénétré, sur moi, ta main s'est abattue. Rien d'intact en ma chair sous ta colère, rien de sain dans mes os après ma faute. Mes offenses me dépassent la tête comme un poids trop pesant pour moi. Mes plaies sont puanteurs et pourritures à cause de ma folie. Ravagé, prostré, à bout, tout le jour en deuil je m'agite. Mes reins sont pleins de fièvre, plus rien d'intact en ma chair. Brisé, écrasé, à bout, je rugis, tant gronde mon cœur. Seigneur, tout mon désir est devant toi. Pour toi, mon soupir n'est point caché. Le cœur me bat, ma force m'abandonne, et la lumière même de mes yeux. Amis et compagnons s'écartent de ma plaie, mes plus proches se tiennent à distance. Ils posent des pièges, ceux qui traquent mon âme. Ils parlent de crimes, ceux qui cherchent mon malheur. Tout le jour, ils ruminent des trahisons. Et moi, comme un sourd, je n'entends pas, comme un muet qui n'ouvre pas la bouche, comme un homme qui n'a rien entendu et n'a pas de réplique à la bouche. C'est toi, Yahvé, que j'espère, c'est toi qui répondras, Seigneur mon Dieu. J'ai dit qu'il ne gausse de moi, qu'il ne gagne sur moi quand mon pied chancelle. Or, je suis voué à la chute, mon tourment est devant moi sans relâche. Mon offense, oui, je la confesse. Je suis anxieux de ma faute. Ceux qui m'en veulent sans cause foisonnent. Ils sont légions à me haïr à tort, à me rendre le mal pour le bien, à m'accuser quand je cherche le bien. Ne m'abandonne pas, Yahvé. Mon Dieu, ne sois pas loin de moi. Vite, viens à mon aide, Seigneur, mon salut. Gloire au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit. Comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 51. Miserere. Du maître de chant. Psaume de David. Quand Nathan le prophète vint à lui, parce qu'il était allé vers Bethsabée, pitié pour moi, Dieu, en ta bonté, en ta grande tendresse, efface mon péché. Lave-moi tout entier de mon mal, et de ma faute purifie-moi. Car mon péché, moi, je le connais. Ma faute est devant moi sans relâche. Contre toi, toi seul, j'ai péché. Ce qui est coupable à tes yeux, je l'ai fait. Pour que tu montres ta justice quand tu parles, et que paraisse ta victoire quand tu juges. Vois, mauvais je suis né. Pécheur, ma mère m'a conçu. Mais tu aimes la vérité au fond de l'être. Dans le secret, tu m'enseignes la sagesse. Ôte mes taches avec l'hysope, je serai pur. Lave-moi, je serai blanc plus que neige. Rends-moi le son de la joie et de la fête qu'ils dansent, les eaux que tu broyas. Détourne ta face de mes fautes et tout mon mal efface-le. Dieu, crée pour moi un cœur pur, restaure en ma poitrine un esprit ferme. Ne me repousse pas loin de ta face, ne m'enlève pas ton esprit de sainteté. Rends-moi la joie de ton salut, assure en moi un esprit magnanime. Aux pécheurs j'enseignerai tes voies, à toi se rendront les égarés. Affranchis-moi du sang, Dieu, Dieu de mon salut. Et ma langue acclamera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange.
car tu ne prends aucun plaisir au sacrifice. Un holocauste, tu n'en veux pas. Le sacrifice à Dieu, c'est un esprit brisé, d'un cœur brisé, broyé. Dieu, tu n'as point de mépris. En ton bon vouloir, fais du bien à Sion. Rebâtis les remparts de Jérusalem. Alors tu te plairas au sacrifice de justice, holocauste et totale oblation. Alors on offrira de jeunes taureaux sur ton autel. Gloire au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 102. Prière dans le malheur. Prière pour un malheureux qui, dans son accablement, répand sa plainte devant Yahvé. Yahvé, entends ma prière, que mon cri vienne jusqu'à toi. Ne cache pas loin de moi ta face, au jour où l'angoisse me tient. Incline vers moi ton oreille, au jour où je t'appelle. Vite, réponds-moi. Car mes jours s'en vont en fumée, mes os brûlent comme un brasier. Battu comme l'herbe, mon cœur sèche, et j'oublie de manger mon pain. À force de crier ma plainte, ma peau s'est collée à mes os. Je ressemble au hibou du désert, je suis pareil à la hulotte des ruines. Je veille et je gémis comme l'oiseau solitaire sur le toit. Tout le jour, mes ennemis m'outragent, ceux qui me louaient maudissent par moi. La cendre et le pain que je mange, je mêle à ma boisson mes larmes. Devant ta colère et ta fureur, car tu m'as soulevé puis rejeté. Mes jours sont comme l'ombre qui décline, et moi, comme l'herbe, je sèche. Mais toi, Yahvé, tu trônes à jamais, d'âge en âge, mémoire de toi. Toi, tu te lèveras, attendri pour Sion, car il est temps de la prendre en pitié, car l'heure est venue. Car tes serviteurs enchérissent les pierres, pris de pitié pour sa poussière. Et les païens craindront le nom de Yahvé, et tous les rois de la terre, ta gloire. Quand Yahvé rebâtira Sion, il sera vu dans sa gloire. Il se tournera vers la prière du spolié, il n'aura pas méprisé sa prière. On écrira ceci pour l'âge à venir, et un peuple nouveau louera Dieu. Il s'est penché du haut de son sanctuaire, Yahvé, et des cieux à regarder sur terre, afin d'écouter le soupir du captif, de libérer les clients de la mort, pour répandre dans Sion le nom de Yahvé, sa louange dans Jérusalem, quand se joindront peuples et royaumes pour rendre un culte à Yahvé. En chemin, ma force a fléchi. Le petit nombre de mes jours, fais-le-moi savoir. Ne me prends pas à la moitié de mes jours, d'âge en âge vont tes années. Depuis longtemps, tu as fondé la terre, et les cieux sont l'ouvrage de tes mains. Eux périssent, toi tu restes, tous comme un vêtement, ils s'usent. Comme un habit qu'on change, tu les changes. Mais toi, le même, sans fin sont tes années. Les fils de tes serviteurs auront une demeure, et leur lignée subsistera devant toi. Gloire au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 130. De profundis. À ceux qui passent par la nuit de l'épreuve, Dieu révèle sa lumière. À ceux qui veillent dans la foi, Dieu fait lever l'aurore du salut. Cantique des montées, des profondeurs, je crie vers toi, Yahvé. Seigneur, écoute mon appel. Que ton oreille se fasse attentive à l'appel de ma prière. Si tu retiens les fautes, Yahvé, Seigneur, qui subsistera? Mais le pardon est près de toi pour que demeure ta crainte. J'espère, Yahvé,
Elle espère, mon âme, en ta parole. Mon âme attend le Seigneur plus que les veilleurs l'aurore, plus que les veilleurs l'aurore, qu'Israël attend de Yahvé, car près de Yahvé est la grâce, près de lui l'abondance du rachat. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses fautes. Dieu d'amour et de pardon, tu as fait lever sur ton peuple l'aurore du salut en envoyant ta parole dans le monde. Ne nous abandonne pas maintenant aux profondeurs où nous ont plongé nos fautes. Écoute le cri de ton Église et comble son attente en lui donnant la pleine délivrance. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 143. Humble supplication. Psaume de David. Yahvé, écoute ma prière. Prête l'oreille à mes supplications. En ta fidélité, réponds-moi en ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur. Nul vivant n'est justifié devant toi. L'ennemi pourchasse mon âme, contre terre il écrase ma vie. Il me fait habiter dans les ténèbres comme ceux qui sont morts à jamais. Le souffle en moi s'éteint, mon cœur au fond de moi s'épouvante. Je me souviens des jours d'autrefois, je me redis toutes tes œuvres. Sur l'ouvrage de tes mains, je médite. Je tends les mains vers toi, mon âme est une terre assoiffée de toi. Viens vite, réponds-moi, Yahvé, je suis à bout de souffle. Ne cache pas loin de moi ta face, je serai de ceux qui descendent à la fosse. Fais que j'entende au matin ton amour, car je compte sur toi. Fais que je sache la route à suivre, car vers toi j'élève mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, Yahvé, près de toi je suis à couvert. Enseigne-moi à faire tes volontés, car c'est toi, mon Dieu. Que ton souffle bon me conduise par une terre unie. À cause de ton nom, Yahvé, fais que je vive en ta justice. Tire mon âme de l'angoisse. En ton amour, anéantis mes ennemis. Détruis tous les oppresseurs de mon âme, car moi, je suis ton serviteur. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Récitez le Credo des Apôtres, le Confiteor, le Notre Père, le Je vous salue Marie, et le Gloire au Père. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort, a été enseveli, est descendu aux enfers. Le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois au Saint-Esprit, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Je confesse à Dieu Tout-Puissant, à la Bienheureuse Marie, toujours Vierge, à Saint-Michel Archange, à Saint Jean-Baptiste, aux saints apôtres Pierre et Paul, et à tous les saints, et à vous, mon Père, que j'ai beaucoup péché, par pensée, par parole et par action. Tête baissée, le poing serré, frappez trois fois votre cœur. C'est ma faute, c'est ma faute, c'est ma très grande faute. C'est pourquoi je supplie la Bienheureuse Marie, toujours Vierge, Saint Michel Archange, Saint Jean-Baptiste, les saints apôtres Pierre et Paul, et tous les saints, et vous,
mon Père, de prier pour moi, le Seigneur notre Dieu. Amen. Que le Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde, qu'il nous pardonne nos péchés et nous conduise à la vie éternelle. Que le Seigneur Tout-Puissant et miséricordieux nous accorde l'indulgence, l'absolution et la rémission de nos péchés. Ainsi soit-il. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Je vous salue Marie, comblée de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen.